Ia, te whakamaria nā tamaitai nā o Beyonce, Mr. Ngango KP. Nā le whaafonga mai rana pese nā wha mai, I'm a single lady, I'm a single lady. Te pese nā tai nā tumo lātou uma lava nā e tau whai single uma. Mai se lava anga le single moi. A whai nā te single moi. Ia, nā le pese tonu ana ia te oe. Whatalofa atu, e lava toa live atu tātou Facebook Live. E mo nofonofo a ia whai aku lo tātou Facebook Live. A ua leva lava na alu atu le tātou program e lunga o le tātou. Tātou loa pay TV radio news.com. Pena whai ma lunga o le tātou Simple Radio app. E nā la ua alu atu uma whaatasi lava i lunga o le tātou tātou Facebook Live, ia koe alu aku foi i lunga o le tātou YouTube channel, le tātou live, ia ua atu temne. A whanau atu mafuta mai, ia ua leva lava na alu atu le tātou program. E pe ona ia ia Mr. Ngango NKP, ia Mr. Ngango MKP alu atu ala upa kalame i lunga o le Simple Radio app. Pe ngā foi ma lunga o le website. Nā la ua ngofo a pe ua boring ia. Pe ia ua boring ia foi lele ua kawhiu ai ku lei aku. Ia lei ama sisi tali mai. Ia o hape loa ia si leo pe aku aku lunga o le Facebook Live. Atu atu lo lunga o le Facebook Live. Lo lo atu atu ai lo. Ngofo a o apa atu lo ile pe e. Si ngā ku aku i lunga o le tātou Facebook Live. Ia pe i foi nisi e mafuta mai ai, ma fia mai moa mai. A whaftai, o le ala ua whaftai lo whatalofa atu le vaega le mafuta mai so whai o se fatu. Ua kaukalepe le sainga mea whai musika KP. Whaftai lava so whai o se fatu. Pena foi Agnes o Feni no join mai whaftai Agnes, ina le vaega uma leo mafuta mai. Le vaega i sa vave a mata lava latou. Nga latou a mata lava i le whā i le vave au, i lo manava, i le tamaitai na Agnes o Feni, pena foi so whai o se fatu. Ia whatalofa atu ai, whatalofa atu ia Ula Singano, talofa lava lau susuga i lenei aoauli. Pena foi le tamaitai ia Maina Vai, sui lea o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talave, i si o tatou atunuu o Samoa, le whatalofa atu ia Maina. Pena foi ma le tamaitai ia Esther Asi, ia lo mafuta mai e moku, moku mai au pese. Wai fefe, wha mai moku moku o kau pese. Kalo whai. O le aha mafuaanga. O te le ilopa le mafuaanga le moku moku koe pese. Tai lava ia Esther Asi, ia mo le whaeloa mai foi le tulaga na wha me le moku moku aku pese. Masalo ia no toatele o latou na mafuta mai. Nana e maua ai le mea na e tau o le a foi lanu ma o clash. Na e tau o clash. Tau foi clash mo tau foi o atu uma latou folele e fia koneki mai. Ia e ua mafua le na e kau foi connect mai ma latou. Ia e clash ai loa le mea. A la e motu motu tu ai pese. Whamalulu atu ai tamaitai Esther Asi. E whatalofa atu ia te oe Esther. Tai lava. Talofa Mr. RKP. Tai lava pena foi tamaitai o Frei o le fale tafilele. A ngā me whai mai. Kua. Oi pei whai mai whai mai. O ngā me whai mai kua pei o lau skai. Oi pei pe o lau skaili. Ia nā o lau skaili. O mea ia whai mai tua i ia o le te mina la o lo sisi ele fua o le tātou tagavai. Lo tātou atunuu o Samoa. E pe ona e silasila atu ai tua. Ia, mau le faamatalaga la ia ma le faamanino na na tulaga i le tamaitai na o Ofera. Atu aua nei galo te ale tolu nei ia ona faatasi mai lea o le susuga ia Lenny Maimea Ropati. Lenny the man, ia ua foi se faatalanoaga mai tatou i na i Sydney, Australia. Ia po o le a foi le tulaga o i ai i na Sydney, Australia. Aemaise lava ia pei ona faailoa mai le susuga ia Lenny, o le a faatoa uma le la talanoaga ma le susuga ia Jimmy Feau Fanta. Le alii fusu lauiloa foi o le tatou atunuu. Jimmy Peau, Fanta, Fanta. La la fo uma se la faatalanoaga. Ia la la fai mai le susuga ia Lenny, Lenny the man. E uma la ona o ia na le la mai se tatou tala manaia. Faamatala mai uma o kolosi ai. E uma loa tatou news ma le susuga lea ia Seiuli Umalau. O kolosi loa ia Lenny, ia aumai se tatou tala malie. E le gata se tala malie, ia ae aumai foi ia le tatou tala na, ia po o le a foi se la faatalanoaga ma le susuga ia Jimmy Peau. Ia a po o le a foi le tulaga ua oo i ai lena alo o le tatou atunuu o Jimmy Peau latou. A po o le a mea ua oo i ai. A o le taimi nei solo e kope atu lava le talaga o le pese lea. Faatalofa atu vaega uma le mafuta mai, toloka mai. Lea, lea, le toafitu lea ua mafuta mai, faafetai lava. Sofai o Sefatu, pena foi e o Favor le Fale Tafilele, Agnes o Feni, pena foi Ula Tigano, o Hana Matautia Lavitiga, mo Nika e Sarah, pena foi April Sai Saila. Talofa atu ia April Salia, faafetai lava. Kame, o loka ka koe o pese lea. Pese lea se vai foi le tatou faatalofa na. Ia ona ou alu atu lea e avatu tatou news ma le susuga lea ia Seiuli. Oh, malau ma le pese lea fai mai tau mai. Thank you, thank you, thank you. Far too kind. Oh, Pacific Island Paradise. Jazzy, Lina, Five and Ocean, Wait, finish the camera.